Lomba-lomba mangeja biskota, balomba-lomba mangeja biskota. Ustekedan cari tempat yang ada. Balomba-lomba mangeja biskota, balomba-lomba mangeja biskota. Ustekedan mencari tempat yang ada. Ah, pai manggaleh dulunyo. Bantu lah, apo yang nak bonti? Eh, ko ka pai manggaleh, ah. Lagu buku lomak tu. Ya. Ah, bataruihnyo lalu. Wak, ko dek olonyo bini le, Dang. Eh, babini yang mancari makan nak, kan payah yang. Kini dak paralu mancari makan dah. Tu apo dah? Pandai manggaya, pandai mangecek. Eh, dak omoh itu ajo dia. Atu. Godang tu jawab yang. Takut kumpik lagi, eh. Dia pandai lah mangecek, Madang, pandai manggaya. Eh, dak tu lai rang tu. Kok hari kan kiamat, eh, ka manjadi bujang lapuak, Madang. Kiamat sorang lah, Kang. Ndeh, ragu den, Diang. Antah apo ka masak minantu den ka tibo. Oh, lah ragu sajo den. Eh, ko gargaji mah ka sana, kena tarik sonduak. La ilaha illallah. Antah apo ka den mananti den ka. Ayo, ko lah tahu, goreng tahu den agiah weh. Anak nak balaki je. Awak nan lobi koreh ndak minantu. Dek lai minantu impor, ekspor, impor. Ha, dek itu nan arok awak. Kok iyo lai lai bala. Indri. Indri, mano minantu Ama dia? Itulah, Ma, tadi nelpon nak, Ma, dak. Tasalampang di bandara kecek, eh. Apo nan tasalampang, Indri? Pesawat tasalampang, ih, pesawat. Apo nan, Ma, di? Ama dak dek arok mananti minantu Ama. Kiro minantu apo lo nan dapek, eh, Ma, sarawa tasalampang bala. Beko, telepon beko ni. Itulah coliak bona lu, In. Iyo, Ma. Mungkin sarawa kan tasalampang bala di. Sendo tu minantu. Ayo, mano nggak dia? Tak telepon lu ah. Iyo, beko ni telepon ka muko ni. Jaringan dak ado siko tu. Ah, iyolah, Ma, nanti Ama lah mamasak, Ma. Jan sampai kecewa, Ma, In. Iyo, Ma. Padeh sangek ari ko. Siapo nan bantu? Selamat malam, Om, Om. Selamat malam, Mak. Aku. Sok bagak jo Pak den. Tak nak antam apo? Yo, ka mano dia? Apo dia tu ka ayah hari ari? Betul, Mang. Kena siko. Madikan iyo lo. Kok dia bagak siko? Pasti Mak Dang ni. Lai. Belo na dah. Indri! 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 Eh, Ma, sana. Ah, lai sampai ni yo, Nak? Lai, Ma. Lah ado Indri di rumah, Ma. Ah, Indri lolok. Lah takolok dek mananti je. Eh, deh. Ma, ndak sobok jo Indri, Ma. Ayo masuaklah. Ye, sonang ati Ama deh. Yo. Jam barapo tibo di bandara tadi, Ji? Hah? Apo ko lah talambek sabananyo, mah, tasangkuik pisak sarawa di kopak-kopak kapal tobang ni tadi. Eh, tu lai dak cabiak. Lai dak, lai dapek mapon dek kali. Batelepon satpam urang bandara ni. Ah, ma usul tadi lah, ma telepon tadi. Indri lai jadi ka Mak Po, lai ka tibo Fauzi di, ah, ma ko lah ma goreng tahu ye, ha, untuak makan eh. Ah, ye, inyak Indri telepon ma je. Iyo. Tu lah sampai takolok dek mananti. Kalau Puji biaso, kalau jo Indri, kalau baduo biaso nan katuju dek Puji makan poca towong. Ah, apo, poca galinggang. Ah, itu nan kami buek biaso. Iyo ko dek sadio nama mo tu dimakan lo. Oh, bitu. Iyo. Ah, jadi, Fauzi namo lai urang bakaluarga mo deh. Kalau Puji model, ama kojo di apo, di anggota dewan di Pekanbaru. Apa? Ah, nan apa kojo di pabrik kelereng. Oh, di pabrik kelereng, iyo. Yo. Ah, Puji? Nyo punyo pabrik kelereng. Ah, Puji? Hah? Nan Puji ekspor impor. Apo nan baekspor kini ko, Ji? Kok nan Puji impor, ha, ko supo ko, ha. Ko radio ompek dimensi. Ha, ko nan Puji impor utang. Ha, kok nan Puji ekspor supo onde-onde, ubek sombun. Ah, tu apo? Kacang obui. Oh. Ah, tu, tu. Ah, kalau onde-onde ti lah Mak Ama manolong suok mambuekan, kok lo jadi minantu Ama, Puji. Yo, dak Ama lai lo setuju mano. Sobok Ama mancari minantu nan ekspor, nan impor di. Ah, itu nan porolu, iyo. Yo, ancak ni. Cuma nak Ma jan disio-sion suok. Oi, dak, dak. Kalau Indri lah sagalo-galo dek Puji ni mah. Ah, iyo lah. Kok kan lolok, ah, lah mato tapiceng lah, ati batonggang je lai. Tagak dek Indri je baru buliah ni. Ah, iyo bitu ndak ah. Yo. Pokok jan kecewa masuak itu nah, mah. Ah, kok kecewa masuak, ah, coliak lah. Ah, aman mah di. Eh, abang ndak biaso minum apo tu dah, minum aia Indonesia dah. Puji asa di lua ten minum ko, lempok ko minum ah. Lempok. Kok iko lai tu, kok itu dak dah. Ayo. Apo deh, baku ka lingkungan deh. Ah, kalau ka kiko ji, ayo bolah ye minum tahu isuak leh. Yo, itu muo yo. Iyo, heeh. Misok deh buliah ko mah. Lai. Adak bitu dah, Ji. Amanyo ado keno manolong ka dapua lo dah, bagorak sabolah di, ha. Dak ka mungkin lo mah dak poi dah, dak? Yo. Ah, jadi mah tingga Puji jo Indri siko. Jadi mah, jadi mah. Jadi. Cuma mah lah picayo mah nan di. Yo. Kok di urang kaliliang ko jan takuik. Pokok ama nan ka ma cari mah kecek nan minantu ama lah, ka minantu ama di mah bituan kurang di. Ah, jadi mah, jadi mah. Ah, makasih banyak ye mah. Iyo. Ayo, ma tingga dulu, Puji. Ah, jadi, iyo, ma. Ma poi ka dapua. Jadi, ma. Ah, ko ma tutuik pintu, beko ayam ma masuak, oh. Naiak ayam. Pandai masuak sorang ayam. Eh, lai. Piki, jan ang gaduah-gaduah minantu ekspor den di dak? Kok dak ang gaduah jo den ang malawan wah. Dak, kok dak sonang ati ang lah, ka pulisi wah jadi jo wah. Ah, dak bitu, Tek, nyo dek kelo-kelo masuak di, yo. Yo. Ah, lain nyo coliak urang siko. Kalau tangah malam masuak e ge. Yo, dak dirogoi preman siko dek lah. Dak manakar, eh. Ah, tu apo taragak kalian? Mamak ado dah. Kalau dia iyo lah itu minantu den, minantu ekspor den di, den di. Urang tolok den minantu ekspor nah. Bapo kalian di? Yo, jan tongah-tongah malam ni masuak ni tu. Coliak jam dak arak dah. Dak itu. Yo. Kito preman siko dak? Yo. Dak joleh preman kecapua preman siko dak. Yo. Ha, tu tian lah jo den kalian malawan. Ha, kok ndak basaregek den jadi je. Jan manaku-naku cino tu, Diang. Kok ndak tontu kalian sapo jantan den. Cubo kalian, wah.